Первый Карагандинский начинает новый телевизионный проект. Мемлекеттік бағдарламалардың біздің аймағымызда жүзеге асуы. Моногорода, энергосбережение, занятость населения. Бұл туралы аймақ өркениеті жаңа тележобамыздан көре аласыздар. И в телевизионной программе «Развитие». Тележобаның көрсетімдерін қазан айынан бастап тамашалаңыздар. Смотрите наши передачи в эфире Первого Карагандинского. Ендеше әр апта сайын аймақ өркениеті бағдарламасын қалып жібермеңіздер. Программа развития – это реальный взгляд на нашу жизнь.